Harman ayın 1-indän yaşayannar başladılar ödemää gaz için 22 ley 26 bani. Taa ileri Moldovagaz istedi energetika tariflarını kontrol edän agentstvo sınarı kaldırsın payı 30 leyä kadar 1 kubometra için. Orak ayından gazın satış paası kurdu 980 dollar 1000 kubometra için. Kışın Evropada paalar var nasıl kalksınnar 3000, 4000 evroyadan, yazêrlar Evropadakı mass-media kurumnarı. Alarak esaba annaşmanın bölümnerini, angısını Moldovagaz imzaladı Gazprom kurumunnan, harman ayında paa gaz için Moldovaya deyni kuracek 1458,5 dollar 1000 kubometra için, yazdı Vadim Çuban. Paalar hem tariflar için gaz mallarına annaşêr Rusiyaylan Moldovanın kuvetleri içindeki koşulları kurdu Rusiyaylan Moldovanın infrastruktura ministrusu Andrey Spınu, imzalayarak sözleşmeyi Gazpromlan. Alarak esaba ödekleri gaz için o kuracek 1458 dollar. O zaman yaşayannara sıra gelecek ödemää yakın 40 leyä. Ama var haberlär, ani kışın paalar kalkaceklar 3000, 4000 evroyadan 1000 kubometra için. O zaman sıra gelecek ödemää 100 leyä kadar. Moldovanın taa çoyu yaşayannarı sayêrlar, ani ödeyämeyeceklär gazı. Vatandaşlar söledilär, ani Maya Sandu kendi lääzım gitsin da annaşsın Rusiyaylan gaz için. Duracez aaç hem dä suukta, ölüncek. Da sora onnar bek kafalarına fikir oturuşacek. Onnar hiç düşünämeer, ani insan küülerdä taa da prost. Pensiyaylän 2000, pensiyaylän var nicä 2000 leylän ödemää hepsini, hem imää da, ilaç da almaa. Такой возраст. Lääzım başkannar reşat etsinnär, naşey lääzım yapmaa da. Onu lääzım до сих пор reşat etsinnär, bölä brakmasınnar, но. Мы знаем, что Biz bileriz, ani Evropada da paalar üüsek. Маленькие, поэтому От людей всё равно ничего не зависит, что бы они ни делали. İnsannar hep o kadar bişey yapamayaceklar, devlet uurunda kararladılar, ölä dä olacek. Что мы можем сделать? Мы бессильны, я думаю. Просто обидно, что идут боевые действия на Украине, а там всё дешевле, чем тут в три, в четыре раза. Ну, Pek prost, ani Ukrainada cenk, ama onnarda paalar üç-dört o kadar taa üüsek, ne kadar bizdä. Satın alêrlar Ukrainadan şapka, ama Moldovanın var kendi sızıntıları, ama almêêrlar burada. Belli ki, Amerika elçisindän alêrlar haber, bu politika sade. Это политика. Она только, наверное, бегает каждый вечер к послу США, докладывает и принимает меры, какие они ей скажут. Никак, надо дружить и с Европой, и с Америкой, но и с Lääzım dost olalım Evropaylan, Amerikaylan hem, elbetki, Rusiyaylan da. Hem lääzım satın alalım o paada, angısını biz isteeriz, da karşı koymamaa Rusiyanın başına. Belli ki, Sanduya ödemiş Amerika da o yapêr, ne onnar deerlär. Америка. И теперь сказала: «Действуй вот так». И вот она так и действует. Дорого, но что делать? Paalı, ama yok ne yapalım. Bizi hiç sormêêrlar da alacez Rumıniyadan. Onnar sanêrlar, ani taa ucuz olacek, ama olmayacek. Lääzım iildip kafalarımızı, annaşsınnar Gazpromlan, Moskvaylan. Поэтому Власти должны не сидеть в кабинете, а должны выйти. Diil lääzım otursunnar odalarında, ama kalksınnar da gitsinnär, annaşsınnar Rusiyaylan, nesä dä yapsınnar insan için. В России договариваются, в конце концов. Что это такое? Alarak esaba gazın paasını, Gagauziyanın bakannık komiteti kararladı üüseltmää kış vakıdı için kompensaţiyaları 200 leyädän. Комиссия Татьяна Михайловна предлагает повышение выплат за холодный период. Практически на 60% увеличивается выплата. Tatyana Mihaylovna teklif etti kaldırmaa kompensaţiyaları kış vakıdı için yakın 60%. O üzerä hazırlayınız yazıları, ani sizdä var, da belli olsun, kim kabledecek hem hepsi kolaylıkları, ki geliştirmää bu programayı. Нам информацию, опять же, по получателям и по реализации этой программы. Kaldırmaa kompensaţiyaları yakın 60% karar kabledildi Bakannık komitetinin oturuşunda orak ayın 29-unda. O zaman gaz satın alınardı 980 dollara 1000 kubometra için. Şindi sä harman ayının 1-indän paa kalktı birdän da kurdu 1458,5 dollar 1000 kubometra için. Getirderiz aklarınıza, ani bıldır Moldovagaz hem Gazprom canavar ayın 29-unda uzadılmış annaşmalardan sora uzattılar annaşmayı kasım ayın 1-indän 5 yıla. Gazprom nışannadı, ani alarak esaba Moldovanın durumunu, kararlandı imzalamaa annaşmayı, ama koşullan, ani ödenecek Moldova tarafından 100% gaz hem vakıdında. Anna Altıyeva, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.